ja kindlasti teevad meele erksamaks ka igasugu puhastuskuurid, olgu siis kodu, oma organismi või keha omad. Kui meil on kevadine puhastuskuur käsil ja tegeleme parasjagu oma kehaga, siis milliste toodetega võiks tutvust teha, mis aitaksid meid selles vallas? Kui võtta nüüd eesmärgiks, et läbida ka korralik kõrvapuhastus, siis kindlasti ei tasu minna vanade mehaaniliste võtete juurde, et võtta kätte vatitikukene ja hakata nüüd kõrvavaiku kõrvast eemaldama. Et sellel võivad olla väga kurvad tagajärjed. Et märkimisväärselt targem oleks minna apteeki, osta endale üks Removaks ja sellega siis puhastada kõrvavaik ja kuulmekäigud. Et aitab ta nii õrnale vaigule kui ka juba tekkinud suurtele tombukestele, mida on osad harjunud juba arstide juures käima läbi loputamas. Ja sellega saab tõesti lahustada kõrva tekkinud vahatombud ja kuulmekäigud puhtana hoida. Sain nüüd õigesti aru, et sa ütlesid, et üldse ei tohiks vatitikkudega kõrva puhastada? Ei, õieti said aru, tõesti ei tohi absoluutselt mitte mingi asjaga kõrva minna, et tõesti ainult tilgad, Removaks, paned 20 tilka kõrva, hoiad umbes tund aega ja siis on balloon kaasas, millega sa loputad siis selle lahustunud vaigu välja sealt. Ja kui on kõva tropp, siis sa teed korduvalt seda ja mitu päeva järjest ja samas ei ole tal ka vanusepiiranguid, et ta on tõesti tervele perele ja jätkub ühest sellest pudelikesest 10 korraks, et tõesti kui võtta kui nagu kevade puhastuskuuri, siis saab terve pere sellega oma kõrvad puhtaks ja jätkub ka järgmiseks korraks sügishooajaks jälle. Samas, kellel on see korduv probleem, et tema võiks teha profülaktiliselt iga 2 kuu tagant, et tal üldse neid suuremaid tompe ei tekikski üldse kõrva. Kui saab öelda, et Removaksiga saame ennast aidata kõrva puhastamisel ja ei pea arsti poole pöörduma, siis on Orionil ka väga hea asi käsimüügis künokapslid, mis on naistele mõeldud tupepiirkonna mikrofloora taastamiseks, säilitamiseks ja hoidmiseks. Künokaps sisaldab siis Lactobacillus casei rühma kuuluvat Rhamnosus töderlein bakterit, mis on absoluutselt igal naise mikroflooras olemas ja ta peabki olema seal, kuid pahatihti erinevate faktori tõttu alaneb selle bakteri osakaal, mida iganes, kas liigne intiimhügieen, tampoonide kasutamine, pärmitablettide söömine ja tulemuseks on ärritusnähud, põletustunne, kipitustunne, et kohe, kui inimene tunneb endale, et mingid imelikud tundmused on, siis ta võiks minna apteeki, osta käsimüügist künokapslit ja hakata seda vaginaalselt, lokaalselt manustama, 1 kapsel hommikul ja teine õhtul. Kindlasti tuleks enne manustamist teda niisutada. Samas, kui alustada antibiootikumi kuuri, tuleks ka kindlasti hoolitseda enda eest ja hakata samas esimesest päevast alates manustama ka künokapslit 1 kapsel päevas siis. Ja kes hoolitseb eriti enda eest, siis ilma igasuguste põhjuseta võiks ta lihtsalt teha kuurina 7 päeva järjest 1 kapsel päevas ja saab oma mikrofloora tasakaalu hoitud ja säästetud. Aga kindlasti ei tohiks unustada ära, et vaatamata sellele, et on müügil väga hea preparaat käsimüügis künokapsli näol, tuleb iga aasta külastada ka naiste arsti. See on vältimatu, sest künokapsel aitab küll infektsioonidest hoiduda, aga muid asju peab ikkagi naiste arst vaatama.